Nerys sydd yn dechrau'r Prynhawn yma ar mince pei, felly am rhywbeth y ffurfi ddarparu mince pei, felly dim jyst yr un ffordd traddodiadol dwi'n mynd amdano fo. Ni'n mynd i wneud yr un traddodiadol i ddechrau. So fi'n mynd i fynd bwrw ati i wneud y crwst. A mae dy fi 250 gram o flawd plaen fan hyn, a 70 gram o menyn, fel arfer menyn o'r, a chi'n gweld, mae hwn yn toddi o dan y goleadau. Pa fath o grwst ti'n neud, achos mae lot... Crwst brau. Crwst brau. Brau, short crust. Short crust, reit. Crwst brau. Mae hwn mor feddwl sy'n eisiau torri fel lan. Yna rawn yn ôl fyna. Felly 250 gram, a wedyn ni 70 gram o menyn, gyda halen, fi'n defnyddio menyn gyda halen, a 70 gram o lard neu trecs neu rhywbeth tebyg. Cyfaddefiad, fi byth di neud mince pies yn unan. Wastad wedi prynu. Ysgol ella, de, ond dyna ni. Dim ers hynny. Na. Felly, jyst mater o fel fyddech chi'n neud unrhyw grwst, rwbio'r menyn mewn i'r blawd, yn weddol fel bod e'n dod allan fel briwsion bara. A mae dy fi yn fan hyn, os lle gael... Mae'r menyn na wedi toddi gymaint. Mae fe dros y nwylo i gyd. Anyway, na fe, fel hyn i chi moyn, fel briwsion bara. So at hwnna nawr, i ni'n mynd i ychwanegu, fydde ti fel arfer yn ychwanegu dŵr, just dŵr plaen. Gan bod ni'n adolyg, ni'n ychwanegu bach o sydd oren. Sydd hanner oren sydd fi fan hyn. A just mater o ddod ar cwbl da'i gilydd mewn pelen. Nawr, allwch chi'n neud hwn i gyd yn y prosesydd bwyd. Os ych chi'n, os well da chi, mae fe'n dipyn yn gyflymach. Ond, chymod, maen nhw'n gweud mae eisiau dwylo o'r i wneud crwst. Felly, mae fe'n well os newch chi fe llaw, mae mwy o reolaeth. Neu os chi eisiau gwneud hanner eich hunan, allwch chi brynu'r crwst yn barod, a wedi wneud y llenwad, Wel, a dyna be ni'n mynd i ddangos yn yr ail hanner. Ni'n mynd i ddangos prynu crwst a prynu pot o mince meat. A wedyn ni dangos really sut mae'n neud hwnna fel bod nhw'n edrych fel sa chi wedi neud y cwbl lot. Achos o'r gwrs, dyn ni wedi gwneud briwgig fan hyn yn barod efo chdi, 3 wythnos yn ôl oedd hi? Ie, na chi. Ie, maen nhw'n y potia yn fan hyn, felly os ydych chi eisiau'r rysau taw briwgig wedi gwneud 2 wythnos yn ôl, ewch ati, cysyllwch neu fyna ar y sgrin yn y man, gobeithio dyna fo. Felly dyna'r rysau taw briwgig, mae Nerys wedi creu yma yn y gorffennol. Ie, lot o gynhwysion fyna felly. Fel i chi wneud, gyda ni bob Prynhawn, bostiwch nhw i gael y manylion i gyd, achos ag gall neb sgrennu mor gloi yna, felly cysylltwch ni, mae yna sawl tudalen fach i hon, felly bostiwch ni fel chi'n neud. Yn wythnosol, mae'n hyfryd i weld eich e-byst chi'n dod yn syth ar y raglen i weld bod chi hefyd eisiau dilyn yn y cogyddion i'n y gegin fan hyn ar Prynhawn da. Wedyn ni, unwaith chi'n cael y pelen fel hyn, fi'n rhoi yn yr oergell i oeri ac i ymlacio'r gluten cael ymlacio am ryw hanner awr neu 2 awr neu dros nos. Rolio fe mas. Nawr, tip i chi, os yw'r crwst yn eitha brau, mae rai reseitiau yn cynnwys lot o menyn, ac felly mae'n frau iawn. Llwch chi rolio fe rhwnt 2 ddarn o bapur gwrsain fan hyn, fel hyn. A sy'n eisiau gormod o flawd yno chi. So mae hwnna'n tip bach da. Wedyn ni torri fe mewn cylchoedd, mae dy fi tin fan hyn. Digwydd bod, mae hwn yn din maint bach o ran maint y mince pei. Ond mae'n neud 2 ddysyn ar y tro. O, mae'n dda. Mae'n eitha handi. Ti'n meddwl, mae'n mince pies, mae'n gyffoethog iawn. Ydy, a wir eisiau. Yn hollol, wi ddim yn meddwl bod eisiau gymaint hynny. Os ti eisiau rhoi menyn brandi arno fe fyd, wedyn. Wel, ie, yn hollol. Wel, ti siarad. O, brynes i'n bach neis yn y ffair eia, mae rai fi wei fi ar y plan i drial e. O, na fe. Dwi'n sydd o doedd yw. Na, ond ti'n be, Dwi'n mwyn hannu. Os gei fi fiafio, falle da i fe yn agosach at y Nadolig. A wedyn ni just llenwi'r tin, a wedyn ni llwyed bach. Wi lico lot. Rai yn y siop weithiau, sy'n lot o briwfwyd yna fe, a mae lot o grwst. Mae well da fi, fe ffordd arall rownd. Mwy o briwfwyd a llai o grwst. Ond a fyddai'n dangos chi nawr sut mae'n neud... Wel, fel arfer, fyddech chi jyst yn rhoi crwst ar ei bennau, ond fi'n mynd i wneud un topping bach yn wahanol, sef erbyn hyn yn draddodiadol yn tŷ ni. Y Macarŵn. A dyna Sion Corn yn lico yn tŷ chi pan mae'n galw Nerys? Achos yn amlwg mae rhaid rhoi mince pie mas o Sion Corn. Oes, bendant. Ie, bendant. So, just tops bach... tops bach crwst ar ei bennau, neu llwch chi dorri rai siap seren. A wedyn ni, fi'n mynd i wneud y llenwad nesaf, neu gewn ni bach o le fan hyn nawr. Wedi chwirlio 2 gwynwy yn barod.
a wedi di dechrau ychwanegu 75 gram o siwgr man. Wedi wneud nhw hwnna'n raddol. A chwrlio fe tan bod e'n dod weddol gadarn. Tan bod e'n dod fel la, fel, chymod. Bod e'n stico, bod e ddim yn symud. Ie, yn hollol. A wedyn ni almwnau mal sydd fi fan hyn, felly 100 gram. So dim ond 3 cynwysy'n sy'r top hyn. Gwynwy, siwgr man ag almwnau mal. A dyna ni. Mae mor syml yna. A wedyn ni, newn ni ddefnyddio... Galw'r topping bach fan nawr. Macarŵn. Macarŵn. So hon rhain sydd dyn ni fan hyn ar y barod, ni'n cael gweld nhw, ond newn ni aros tan bod ti'n So, wedyn ni just rhyw lwy bwdyn mawr ar ei ben bob un. A beth sy'n bwysig fan hyn yw bod chi'n gorchuddio'r briwfwyd yn lle bod e'n dianc mas. Mae'n berwi allan bron iawn, Ie, yn hollol. A mae rhain yn rhewyn dda iawn fyd. Fi wedi rhewi'r rai macarŵn hyn. So mae hwnna'n gweithio'n dda. Os ti syniad faint o mince pies ti'n creu amser yn o'r blwyddyn Nerys? Wel, rhyw 6 dwsin falle mwy. Wyt ti? Ie, sy'n dal. Ond mae'n dibynnu beth sy'n mlaen. Ond mae pawb yn joio mince pies. O, well. Fi'n mynd i... Ie, cerwch chi mlaen. Ti'n i flosi fe? Tra bod ti'n benni fyna? Lle hyn, dy'r macarŵn... Ie, Ti'n gweld nhw fyna, dyn ni wedi gorffen? Jyst yn rhoi bach o... Bydde ti'n bydde ti'n mynd ar ein, a bydde ti ddim yn meddwl mae mince pie yw nhw, bydde ti? Na, maen nhw'n edrych yn hollol wahanol, ydyn nhw? Hollol wahanol? Ie. Reit der. Ond jyst rhywbeth bach yn wahanol. Maen nhw bach mwy ysgafn, falle. Yndi. Yn union beth o'n i'n mynd i weid, ysgafn, ie. Trach na bod nhw rhydrwm. Dwi'n meddwl ysgafn yn golygu wt. Lle am fwy. Lle am fwy, ie. Ffordd lawr yn tri. Faint o amser wedyn yn y ffwrn, O, reit. So, mae eisiau rhyw 4 awr yn nhw. Mae rhaid chi gadw golwg yna nhw, achos beth sy'n dueddol o ddigwydd, mae'r crwst yn coginio. Os chi'n... Mae eisiau gwneud uchel ar crwst, 200 Celsius fel arfer. Ond gyda'r macarŵns, mae'r un am mynd i wneud yn gynt na'r crwst. Felly, bod yn ofalus, peidio llosgi. Bod yn ofalus? Ie, bod yn ofalus. Nerys, maen nhw fendigedig. Diolch yn fawr. Drychwn ni mlaen at yr ail ran, achos rhyw fath o tips ar gyfer jason o lan. Ie, yn hollol. Edrych mlaen.